6 leikmenn íslenska karla landsliðsins í handbolta hafa greinst með COVID-smit. 7. smitið kom í ljós nú síðdegis. Stjórnvöld reyna nú að koma í veg fyrir að íbúar á köldum svæðum þurfi að grípa til olíukyndingar vegna skorts á raforku. Umhverfis- og auðlindaráðherra segir brýnt að tryggja raforkuafhendingu. 8000 börn voru fjarverandi úr skólum landsins í síðustu viku vegna faraldursins. 4 manna fjölskylda í Vesturbæ Reykjavíkur sem hefur farið 4 sinnum í sóttkví fékk nóg og flúði norður í land. Fáir Bandaríkjaforsetar hafa verið óvinsælli eftir ár í embættin Joe Biden. Republikana taka völdin í næstu forsetakosningum eins og staðan er núna að mati almannatengils. Kveikt var í Brekkubæjarskóla á Akranes í síðustu viku og vinnur lögreglan og málið með barnavend. Engin starfsemi er í byggingunni vegna reykmengunar. Komið þið sæl, við erum fyrr á ferðina venjulega vegna leiks Íslands og Danmörkur í milliriðil á EM í handbolta sem hefst klukkan 19.30 klukkan 19:30. Og við ætlum einmitt að byrja á því. 6 leikmenn íslenska karla landsliðsins í handbolta var greinst með COVID-smit. Aron Pálmarsson, Bjarki Már Elísson og Gísli Þorgeir Kristjánsson greindust með veiruna í dag. En í gær var greint frá því að Björgvin Páll Gústafsson, Elvar Örn Jónsson og Ólafur Andri Guðmundsson væru smitaðir. Íslenska liði verður því aðeins með 14 leikmenn til taks í kvöld í leiknum gegn Dönum af 20 manna leikmannahópi. Nú, Einar Örn Jónsson, íþróttafréttamaður, er í Budapest í Ungverjalandi. Já, Einar Örn, má búast við því að það vænta þess að fleiri greinist á næstu dögum? Já, ég vona nú svo sannarlega að það muni ekki fleiri greinast í íslenska hópnum á næstu dögum. Hins vegar hefur reynslan á þessu móti sýnt okkur það að þegar paddan búin að koma sér innundir hjá liðum að þá fjölgar bara smitunum. Við höfum séð liðin svo Serbíu, Svartfjallaland og Þýskaland núna vera glíma við á annan tug smita. En við vorum svo sannarlega sem búin að koma í veg fyrir þetta hjá íslenska liðinu. Og það sem að náttúrulega verst er hjá íslenska liðinu í vondri stöðu er að þetta er eiginlega allt saman að hitta fyrir byrjunarliðsmenn. Og okkar menn hafa spilað vel á 3. klukkutíma, flestir þeirra sem eru smitaðir, þannig að strákarnir sem eru að koma inn í þeirra stað eru bara búin að spila örfáar mínútur á þessu móti. En það vænan skammt held ég af auðmýkt fyrir verkefninu þegar þú mætir heimsmeistarunum með svona lemstrað lið eins og Íslandi með í dag. Ég ræddi þessi mál aðeins við Guðmund Guðmundsson þegar íslenska liði kom hér í hús fyrir stundu. Ég á nú vart orð til þess að lýsa þessu, satt að segja. Og hérna, þetta er því miður bara þróast að versta veg fyrir okkur og þetta er allt náttúrulega lykilmenn í liðinu sem eru dottnir út og gerir okkar stöðu mjög erfiða. Þarf ekki býsna drjúan skammt af æðruleysi í þennan leik í dag? Jú, maður er búin að reyna. Við erum búin að funda tvisvar í dag með leikmönn og það voru svo alltaf, svo voru hlutinir að breytast bara reglulega og hérna núna bara síðast var ég að leggja upp leikinn eiginlega eftir að Gísli var dottinn út og við erum alltaf að reyna bara að koma púsla þessu saman sko, hvernig við ætlum að leysa þetta allt saman. Sem við erum svekti með þetta kannski og það kannski þetta farið við það bara síðar, ég ræðum það ekkert mann að það eru þetta þessi aðbúnaður okkar að við erum búin að vanda svo rosalega til verka með þetta allt saman sjálfir. Byrjum í búblu og svo komum við bara inn á hótel þar sem er bara þessi hlutur er ekki í lagi og ég ætla kannski við erum að tala bara það eftir leikinn. Já, en hvað sem öllu líður með smit og vandræðagangi herbúðum íslenska liðsins, þá verður þessi leikur leikinn. Það eru bara 7 leikmenn inn á hverju sinni þó Ísland sé með 7 á bekknum á móti 9 þá hjá Dönum. Leikurinn byrjar núna klukkan 7:30 og EM-stofan byrjar klukkan 7 þar sem verður hitað upp fyrir þennan leik og þessi mál öll með smit. Og hvernig íslenska liðið ætlar að spila þennan leik verða rætt í þaula. Takk fyrir þetta Einar Örn Jónsson og við sendum að sjálfsögðu baráttu kveðjur til Budapest. Þrátt fyrir allt. En snúum okkur að öðrum fréttum. Umhverfis- og auðlindaráðherra segir mikilvægt að vernda heimil og lítil fyrirtæki og tryggja að þau geti tekið þátt í orkuskiptum. Stjórnvöld reyna nú að koma í veg fyrir að samfélög á köldum svæðum þurfi að grípa til olíukyndingar vegna skorts á raforku. Orkustofnun og umhverfis- og auðlindaráðuneytið sendu í vikunni bréf til stóru orkufyrirtækjanna og óskuð eftir því að þau útveguðu samfélögum á köldum svæðum rafmagn svo þau þurfi ekki að grípa til varaafls með olíubruna. Samfélag á köldum svæðum kaupa innan við 2% af öllu uppsettu afli í landinu. Þar sem þau búa ekki við jarðhita eru húsin hituð með rafmagni. Þessi samfélög hafa flest gert samning um raforkukaup
sem kveða á að skerða megi orkuna þegar illa árar. Slíkir samningar eru töluvert ódýrari en samningar forgang við raforku afhendingu. Landsvirkjun hefur tilkynnt að viðbúið sé að skerða þurfi rafmagn til kaupenda með skerðanlega samninga. Orkumálastjóri segir í samtali við fréttastofu að það blasi við að íbúar á köldum svæðum geti lent í tímabundum skerðingum þannig að þeir þurfa að grípa til olíukyndingar sem hefði skaðleg áhrif á loftslag og stríddi gegn markmiðum stjórnvalda í loftslagsmálum. Þetta er ítrustu varúðarráðstafanir. Við tökum það mjög alvarlega að það sé möguleiki á því að svona hluti geti komið upp. Mikilvægt sé að íbúar á köldum svæðum hafi trygga raforku. En síðan er hitt að ég sömuleis og það var eitt að ég fyrsta sem gerði var að setja á stað vinnu með það markmiði að venda sérstaklega heimilin og lítil fyrirtæki landinu. Eftirspurn eftir grænni orku aukist sífellt. Og ef við erum bara að selja hann hæstbjóðan þá var hann sé hætti því að heimilin og lítil fyrirtæki get ekki notið þessar orku skipta. Og það er nokkuð sem við viljum ekki sjá. Þess vegna hafa verið settur á laggirna raforkuhópi undir forystu orkumálastjóra. Einnig er í undirbúningi að gera svonefnda grænbók þar sem teiknar upp staðan í orkumálum og helstu áskoranir. Rafmagnsskortur hefur haft áhrif á loðnuvinnsluna á Eskifirði en þar eru fiskimjölsverksmiðjur keyrðar á svartolíu. Svo mikil loðna veiðist nú á Íslandsmiðum að verksmiðjurnar hafa ekki undan. Við erum fyrir utan fiskimjölsverksmiðju Eskju á Eskifirði. Þar eru allir tankar fullir og loðnan streymir inn í bræðsluna. Þar sem þurrkararnir snúast og keppast við að vinna úr mesta loðnu kvóta í ára tugi. Viðbúið er að mikið af aflanum verði brættur í mjöl og lýsi. Samkvæmt vefnum loðnufréttir.is hefur nú veiðst 1/4 af kvótanum sem rúm 660.000 tonn. Já, ég held að allar bræðslur landsins séu á fullu. Og kannski margar þeirra eru bara fullar og londunabyð hjá sumum kannski. Og veiðunum stjórnað, látum bara bátana bíða þangað til að það verði pláss í bræðslunni. Er þetta ekki vont núna þegar það þarf að ná svona miklum kvota? Jú, auðvitað væri gott að hafa meiri afkastagetu núna, einmitt þegar að mikill kvoti er, eða þá að menn hefðu geta verið með að vinna meira í frystingu. Sem ekki hægt núna vegna þess að þá loðnan full af átu. Skip síldarvinnslunar þurfti að landa rúmum 3000 tonnum í bræðslu í Noregi, þar sem ekki var hægt að taka við aflanum á Íslandi. Brátt fara verksmiðurnar að geta bæði frist og brætt loðnuna og annað þá mögulega því sem skipin geta veitt. Þetta gerist þegar meiri hrogn fara að koma í loðnuna, en Japanir eru sólgnir í hrognaloðnu. Hrognatíminn stendur stutt yfir og loðna drefst þegar hún búin að hrygna. Það verður því mikið kapphlaup að klára kvótann og ná öllum verðmætum á land. En það fleira sérstakt við þessa vertíð. Vegna orkuskorts fá fiskimjölsverksmiður ekkert rafmagn á katlana. Þær þurfa þess í stað að brenna svartolíu sem eykur kostnað og mengun. En skrítið eins og það er að þá erum við að keyra á olíu. Við erum að nota cirka 45.000 lítra olíu á dag núna í staðið fyrir það að vera með rafmagn. Utanríkisráðherrar Bandaríkjanna og þriggja Evrópuríkja töluðu einum rómi Úkraínudeiluna að loknum fundi sem þau héldu í Berlín í dag. Meðal skilaboða sem þau sendu var að vestræn ríki myndu ekki hika við að grípa til aðgerða ef nauðsyn krefði. Óttinn við stór átök í Evrópu hefur farið vaxandi vegna aukinna herflutninga Rússa að landamærum Úkraínu. Þar eru nú 100.000 rússneskir hermenn og fer fjölgandi. Þá hafa rússar tilkynnt stórar flotaæfingar í Atlantshafi, Kyrrahafi, Miðjarðarhafi og við Norðurheimskautið. Auk þess sem þeir kynntu í dag nýja skriðdreka og kafbáta fyrir hersinn. Fjölskylda í Vesturbæ Reykjavíku sem þurfti að fara 4 sinnum í sóttkví á síðasta ári hefur flúið ástandið alla leið til Húsavíkur. Móðurinn segir að sig hryllir við þeirri tilhugsun að fara í enn eina sóttkvína. Tæplega 1400 greindust með COVID í gær sem svipaður fjöldi og undanfarna daga. Mesta útbreiðslan á smitum í samfélaginu nú hjá börnum á grunnskóla aldri en 8000 börn voru fjarverandi úr skólum landsins í síðustu viku vegna faraldursins. Fjölskylda sem búsett í Vesturbænum fékk nóg af ástandinu og flúði norður til Húsavíkur. Þar hafa þau stundað vinnu og skóla heima í tæpan mánuð. Já, við erum nefnilega rosalega brennd eftir síðasta vetur. Þá fórum við í 4 sóttkvíar í áheldja 2 mánuð tímabili
og það tók bara rosalega á okkur öll. Okkur hryllir bara við fleiri sóttkvíum í litlu íbúðunarkól í Reykjavík. Hér er miklu betra pláss og hér er til að lokast af og vinna og hérna styttra í náttúru og svona. Þannig að það má segja að þið séu að flýja bara ástandið í skólakerfinu á höfuðborgarsvæðinu? Já, í rauninni. Hildur segir ákvörðunin þegar hafa borgað sig. Auðvitað veit maður ekki nákvæmlega, þú veist, hvort maður hefði verið staddur á þessum stað eða eitthvað, en ég held að sé mögulega fjórar sóttkvíar sem að við höfum sloppið. Allavega pottið þessi núna síðasta sem allir árgangurinn hennar er hérna í sóttkví. Hildur segist ekki hafa ákveðið hvenær þau snúi heim, en það verði vonandi á næstu vikum. Alltaf þegar við ætlum að fara heim, þá er eitthvað smit eða eitthvað, þú veist, þá hugsa maður bara nei, kannski eins bara gott að bíða. En sko, það eitt með skrítið. Við erum alltaf ákvæðum, þú voru eina viku lengur. Svo þegar vikan er búin, þú bara eina viku lengur. Svo þegar vikan er búin, eina viku lengur. Já, þetta er mjög kósí, sko. Það, hérna, ég segi það ekki. En, þú veist, ég var samt alveg til í að vera alveg fínt líka að losna stundum við þar, sko. Því nú erum búin að fórum beint í jólfrí og í þetta, sko. Heilbrigðisráðherra segir það frumskyldu stjórnvalda að sjá til þess að heilbrigðiskerfið ráði við verkefni koronavírufaraldursins líf og heilsa landsmanna skipti öllum. Þingmaður Sjálfstæðisflokks segir löngu tímabært að ríkisstjórn og alþingi taki forystu og leiði íslenskt samfélag út úr ógöngum faraldursins. Þingmönnum stjórnarandstöðu var heitt í hamsi við upp að þingfundar í morgun þegar ljós kom að einungis tveir af 12 ráðherrum ríkisstjórnarinnar voru viðstaddir óundirbúinn fyrirspurnartíma sem er tvisvar í viku á dagskrá alþingis. Herra forseti, sú staða að hér skulu bara vera tveir af 12 ráðherrum til svara hér í þinginu á þessum tímum sem við lifum nú, sem ég þarf ekki að fara yfir hér í mínundu ræðu, er algjörlega óásættanlegt. Og hvar er hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra? Er hann fluttur til útlanda? Og þar vísar Oddný til fjarveru Bjarna Benediktssonar frá þingstörfum þessa fyrstu þingviku ársins. En heilbrigðisráðherra flutti þinginu skýrslu sóttvarnaaðgerðir í dag og þar takast á ólík sjónarmið langtíma áætlun yfir sín aðgerðir og eftirköst. Þingmaður Sjálfstæðisflokk segir ámælisvert að aðkoma löggjafans sé ekki meiri og virkari. Það er löngu tímabært að ríkisstjórn og þing taki að sér sína lögboðnu og lýðræðislegu skyldu og taki forystu í því að leiða Íslands samfélag út úr þessum ógöngum. Hlutverk og forysta sóttvarnalæknis og fríkisins var ómetanlegt í upphafi faraldurs, en það var alltaf vitað að það yrði ekki einfalt að taka völdin síðan aftur inn á svið stjórnmálanna. Ráðherra segist sammála því að virkari aðkoma alþingi sé æskileg, en Frelsið bítur svo illa í skottið á sér í þessu samhengi. Við getum ekki gleymt því þegar að háttvirtur þingmaður drefur það fram og já, það er frumskylda heilbrigðis yfirvalda að verja líf og heilsu landsmanna. Það er frumskyldan, en það er á sama tíma frumskylda að sjá til þess að heilbrigðiskerfið okkar ráði við stöðuna, ráði við umönnun þeirra sjúklinga sem þurfa að leggjast inn. Sigmar Guðmundsson sagði augljóst að ríkisstjórnarflokkarnir væru ósammála og sendu misvísandi skilaboð. Mikil ábyrgð fylgi því að vera í ríkisstjórn og því sem við ólíkindum hver stór hluti ríkisstjórnarinnar tali gegn aðgerðum hennar sjálfrar. Joe Biden, bandaríkjaforseti, er með óvinsælli forsetum sögunar eftir ári í embætti en segist hafa afrekað meira en búast hefði mátt við. Áhuga maður bandarísk stjórnmál segir valdatíð hans verða erfiðar rétt eins og þetta ár sem nú er liðið síðan hann tók við embættinu. Today, on this January day, my whole soul is in this, bringing America together, uniting our people. Joe Biden gaf stór fyrirheit við upphaf valdatíðar sinnar að sameina þjóðina, sigrast á koronaveirufaraldrinum og efla efnahagslífið. Að sameina þjóðina, það hefur ekki tekist. Sigrast á faraldrinum hefur ekki tekist. Þannig að hérna og bara almennt séð er hann, þetta er búið að vera mjög erfitt ár. I didn't overpromise. And what I have probably outperformed what anybody thought would happen. Engin forseti hefur mælst jafn óvinsæll eftir eitt ár í embætti nema Donald Trump, forveri hans. Hann hefur ekki á sér þá ímynd að vera orku mikill forseti
hann er orðinn gamall og hann hefur elst ofboðslega mikið á þessu einu ári. Brottflýtningur hæliðsins frá Afganistan sem endaði á að talibanar náðu hratt völdum varð í raun upphafið af óvinsældum Bidens. Friðjón segir gagnrýnina sem hann fékk þar óverðskuldaða að hluta þar sem hann var aðeins að fylgja áætlun fyrir ríkisstjórnar. Að hann sagði Kabul mun ekki falla á örfáum vikum sem hún svo gerði. Það bendir til þess að hann er ekki tengslum við veruleikan og tengslum við hvernig hérna hlutinir munu þróast og er að fá slæmar upplýsingar. Það sé dauðasök fyrir forseta Bandaríkjanna. There is no way to get out of Afghanistan after 20 years easily. Not possible, no matter when you did it. Friðjón segir Biden hafa komið á ýmsum efnahagsumbótum. We pass a lot of things that people don't even understand what's all that's in it, understandably. En á móti hafi mörg mál stoppað í þinginu bæði vegna andstöðu hjá eigin þingmönnum og að Biden hafi mistekist að fá republikana með sér. Og andstaða republikana hefur líka verið mjög einhörð, meðal annars kannski vegna þess að þeir eru hræddu við Trump og hvað hann segir. Friðjón segir að embættistíð Bidens verði líklega áfram erfið. Allt bendi til þess að republikanar nái meiri hluta í fulltrúadeildinni í haust sem torveldi Biden að koma efnahagsumbótum í gegn. Það stefnir í valdatöku eins og staðan er núna, það stefnir í valdatöku republikana eftir þrjú ár. Lögregla segir ljóst að íkveiki hafi átt sér stað þegar eldur kom upp í Brekkubæjarskóla á Akranes í síðustu viku og vinnur nú málið með barnavernd. Kennsla fer nú ýmist fram í öðru húsnæði eða heima við. Eldur kom upp í smíðastofu í skólanum á fimmtudag í síðustu viku. Rannsókn lögreglunar á Vesturlandi á brunanum er nú á lokastigum en ljóst er að kveikt var í stofunni. Málið telst upplýst og vinnur lögregla það nú í samvinnu við barnavernd. Miklar skemmdir urðu af eldinum. Smíðastofan, það sem að eldurinn var í, hún er náttúrulega bara algjörlega ónýtt og allt sem inn í henni var og að vera hreinsað út úr henni. En í skólanum sjálfum er það fyrst og fremst reykur og lykt. Reykjalyktin finnst strax glöggt hér fyrir utan húsið og verður bara megnari þegar inn er komið. Arnbjörg segir atvikið þungbært en engin starfsemi er í húsakynnum skólans vegna reykmengunar. Við byrjuðum á mánudaginn, heldum við getum verið það, en það var ekki hægt. Þannig að við vonumst til að komast inn á mánudag, en það verður bara að koma í ljós. Við ætlum að bjóðum nefndu og starfsfólk ekki upp á að vera þarna ef að loftgæðin eru þannig að það sé ekki hægt. Og hvernig er þá skólastarfinu háttað? Við fengum strax inni, það viltum til að samfélagið Akranesi stendur þétt saman þegar á reynir og við fengum inni húsnæði fyrir fyrsta til fjórða bekk, þannig þau gátu mætt í staðskóla í morgun. En 5. til 10. bekkur er í heimaskóla og það er svona misjöfn útfærsla á því. Þrátt fyrir þessar erfiðu aðstæður til viðbótar við heimsfaraldur láta nemendur og starfsfólk ekki bilbug á sér finna. Brekkubæjarskóla staðar á landsliðinu í grunnskólum, alveg saman hvað er í skólastjóri að segja. Og það er bara rosalega, það standa bara allir mjög þétt saman og það eru bara allir að hugsa í lausnum og gera það besta úr öllu. Hrafn Gunnarsson, veðurfræðingur, það er leiðindaveður í kortunum, ekki satt? Já, heldur betur. Þetta verður svona erfið helgi. Öll helgin er svona undir lögð. Já, byrjar með gulum viðvörunum núna í nótt og svona sunnan storm og rigningu reyndar. Það hlýtt ennþá. Og þetta er svona verður almennt vest á norðvesturlandi. Svo má sjá núna kortinu sem voru komið með hérna á morgundaginn. Já, og það er ansi hressilegt. Síðan seinnipartinn á morgun, að þá fer þetta yfir í svona hríðarveður af því að það eru kuldaskilan að fara yfir landið á morgun og þá erum við svona komin í svona meiri hríðarveður þarna á norð, sérstaklega á fjallvegum á Norðurlandi og Norðvesturlandi og breiða fyrir Vestfjörðum en það er hins vegar annað kvöld sem að þetta verður enn verra, það kemur önnur bylgja og þá vorum við að tala um appisöngulega hríðarviðvarnir hérna á norðvestan til á landinu. Og ekkit verða að vera á þeim slóðum. Nei, síðan heldur, við verðum bara í suðvestlægum áttum og hvössum, mjög hvössum. Heyrðu, Hrafn, þú ferði yfir þetta strax að loknum fréttum. Takk fyrir að koma á útskýrðu þetta fyrir okkur. En börnum all land, þau taka nú þátt í lestrarkeppni grunnskólana sem hófst í dag. Erfiðasta orðið er í íslensku er gluggatjöld sem drengur sem tekur þátt í keppninni þrátt fyrir að hafa aðeins búið hér á landi í 5 mánuði. Börnin í Smáraskóla í Kópavogi hafa verið að undirbúa sig fyrir lestrarkeppni grunnskólana.
Hún var ræst af staði í dag. Flestir í bekknum okkar lesa bækur bara mjög einna oft, myndi ég allan segja. Smáraskóli vann lestrakeppnin í fyrra, hvað er að gerist núna? Við ætlaum allan að reyna að vinna aftur. Stjáni var bara ósköp venjulegur strákar sem lífti ósköp venjulegur lífi alveg þar til kvöld eitt að hann fann fimm litla stríðnisbókan í sokkarköfunni síni. Og frá hvaða landi kemurðu? Ég frá Rúmeníu. Ertu búin að búa lengi á Íslandi? Fimm mánuði. Fimm mánuði? Þú talar rosa góða íslensku, búin að vera bara í fimm mánuði. Takk. Ertu að lesa bækur svona bara, þú veist, bækur sem er í höndunum eða eitthvað í tölvunni eða svo leis? Ég hef oftast bara venjulega bækur, sko, ekki mikið í tölvunni myndi ég segja allavega. Af hverju? Veit ekki, mér bara notalega að halda bókinni bara venjulega. Þeir komu loksins á leiðirenda og opnið risastóra dyr. Á móti ykkur tekur sterkur dýrari hnykur og þú flissar lágt. Það er grínlegt að byggja flott hús fyrir dýrin en kúkafílan er alltaf kúkafílan. Hvað er svona erfiðasta orðið á íslensku? Gluggafjöll. Gluggatjöld, já, það er mjög erfitt orð. Keppni gengur út á að börni lesa setningar inn í gagnasafn. Í gegnum vefinn samrómur.is. Og þau sjá það. Þeir stefna að sigur núna? Já, að sjálfsögur. Það er mikil keppnisandi og við erum búin að vera að telja niður þessa vikuna í að keppnin byrji. Ég er alveg að setja inn á kvöldin bara, þessi skóli er búin að fara upp 10.000 setningar eða 1.000 setningar. Við verðum að gera betur og, þau, og þá bara allt í henni rífa einhver sig í gang og hérna, halda áfram. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Sex leikmenn íslenska karla landsliðsins í handbolta hafa greinst með COVID-smit, 7. smiti kom í ljós nú síðdegis. Stjórnvöld reyna nú að koma í veg fyrir að íbúar á köldum svæðum þurfa að grípa til olíukyndinga vegna skorts á raforku umhverfis og auðlindaráðherra segir brýnt að tryggja raforkuafhendingu. 8.000 börn voru fjarverandi úr skólum landsins í síðustu viku vegna faraldursins. Fjögurra manna fjölskyldi í Vesturbæ Reykjavíku sem hefur farið fjóra sinnum í sóttkví fékk nóg á Flúðu norður í land. Fáir Bandaríkjaforsetar hafa verið óvinsælli eftir ár í embættin Joe Biden. Republikana að taka völdin í næstu forsetakostningum eins og staðinni núna að mati almannatengils. Kveikt var í Brekkubæjarskóla á Akranes í síðustu viku og vinnur lögreglan og málið með barnavend. Engin starf sem er í byggingunni vegna reykmengunar. Og þá er þessum fréttum að ljúka og það er komið að veðurfréttum en næstu fréttum verði sjónvarp og útvarp klukkan 10 í kvöld. Nú tekur EM stóðan við og svo leikur Íslands og Danmerkur í milliriðlum og EM í handbolta og þá er ekkert annað að segja en áfram Íslands, sjáumst klukkan 10, verið sæl.